It's almost a century now. Naga manu nijor laga mati, nijor laga manu ke bachabo koi kena ami khan political struggle kuri aha. Itya ami khan 2007 te, basically the target was to bring the two warring factions, the two warring NSCN factions. Enika kuri kena ami khan 2007 etu din pra unification laga initiative loise. To in the course of our journey, the 17 years, itya duita banabole koa tu 10ta NSCN hoi jaise. And yet, khali failure bi nai, success story bi thakise. Ami khan FNR aro GB Federation khan pra patronize kuri kena, tai khan pra effort di kena, aro NGO, civil society sob pra support kuri kena, ami khan Naga majete fratricidal violence aro bloodshed tu rukhabo pari kena, aji tak ami khan eki ghor te bohibo naparile bi, mara mari tu khotom kuri kena, itya ami khan sob, ami khan laga goal tu kenika hoi kena honorable political solution hobo lage koi kena, ami khan alag alag jaga te bohi thakile bi, sob ekta jaga te jama hobo naparile bi, mon tu, bhabna tu, aro kam tu tate phane sai kena kam kuri jai ase. Itya ami khan time punchise neki, ami khan kun jaga te, kote pra ami khan giri jaise, ki nimite ami khan laga goal tu itya tak realize kuribo napari kena enika thaki ase, ami khan nijor ke hudibole laga, ami khan time punchise neki koi kena ami khan sob bhabna kuribole laga. Ami khan Naga manu khan tu national workers tu bishi ase koi ase. Hoile bi, usa pra bi ami khan genuine patriot aro ami khan genuine revolutionary ideologue tu thakise na nai? Ami khan national worker khan hi nim sim life, ami khan laga style, ami khan hi bodli kuribo na, na ami khan laga banner, ami khan laga motto Nagaland for Christ, itu hi ami khan change kuribo lagibo. Ami khan nation building kuri ase na, ami khan nation ke destroy kuri ase? Nijor nimite kam kuri ase na, na nijor laga life bi di kena nation ke bachabo koi kena kam kuri ase? Ami nohoile nohoi. Ami noparile manu ke bi paribole nadibo. Ami khabo para nai koile alag ke bi khabo nadibo. Ami hi uncha seat te nobohile tu alag ke tu bohibole nadibo koi kena enika ami khan leaders khan, workers khan pra bishi deri enika nijor nimite hi jor pra, takot pra, enika khara kuri aha pra Naga manu tu bishi bhag bhanga bhangi ahi jaise neki? Ami khan Satan logo bi, Isor logo bi, eki logo berabo koi. Ami khan dusman logo eki logo thali te khabo, dusman logo eki logo bisna te ghumabo, aro Naga laga kam te bi ami hi malik ase koi kena koa manu bishi thaki jaise. Ami khan bishi double standard thaki jaise. Etu pra ami khan piche kura khan bi disorient hoi jaise, public laga support bi kamti hoi jaise, aro ami khan laga dusman pra bi ami khan ke hisab nokura bi thaki jaise. Hoile bi, it's never too late. Ami khan pra komjor thakile bi Naga laga issue tu genuine ase. Ami khan aji nopari kena char dile bi future generation pra tu pursue kuri thakibole ase. Etu pra apni ami laga interest tu ami khan set aside kuri kena Naga laga monjur future generation laga hi ki jaga te rakhi dibo, ami khan laga priority tate set kuri kena. Itya Government of India hobi, Myanmar hobi, Naga laga issue tu political issue ase koi kena internationally acknowledge kuri kena thaka laga ekta issue ase. Etu pra ami khan laga Naga leaders, Naga national workers, etu khan laga komjor nimite ami khan laga Naga political aspiration aro Naga struggle tu ami khan badnam nokuribo lage koi kena. Ami khan Nagaland for Christ solemn oath loi kena thakise, etu pra once again kiman differences thaki kena bi ami khan martyrs khan, Naga nimite sacrifice kura khan, etu khan ke respect kuri kena, aha laga future generation khan nimite bhabna kuri kena, nijor laga monjur tu rakhi thaki kena, ekbar aro Naga ke bachabo nimite mon mili kena kam kuri jabo naki koi kena ami khan working committee NNPG laga nam pra sob ke salam di ase aro khushi pra etu time loi di ase.